Фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын, уымӕй уӕлдай ма хӕринаг кӕныны дӕсныты фӕрцы фылдӕр ногдзинӕдтӕ базонын. Акци «День с поваром» у федералон проект «Гастрономическая карта России» хӕйттӕй иу. Йӕ фӕлгӕты сывӕллӕттӕ базонынц хойрӕгты иумӕйаг культурӕ, сахуыр вӕййынц куыд хуымӕтӕг хӕринӕгтӕ кӕнын, афтӕ зын кулинарон композицитӕ дӕр. Равдисынц сӕ арӕхстдзинӕдтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Скъоладзаутӕ лӕмбынӕг кӕсынц хӕринаггӕнджыты алы змӕлдмӕ дӕр. Сӕйрагдӕр у базонын дзаджджын чъиритӕ кӕнын. Сӕ фыцгӕйӕ зонын хъӕуы техникӕ, бӕрц, уӕз ӕмӕ ӕнӕмӕнг гахӕ. Ӕбиты Валерий ӕртындӕсаздзыдӕй базыдта чъиритӕ кӕнын. Ардӕм ӕрбацыд йӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнынмӕ, уымӕй уӕлдай ма хӕринаг кӕныны дӕсныты фӕрцы фылдӕр ногдзинӕдтӕ базонынмӕ. У школьников есть большая возможность самим впервые приготовить осетинские пироги. Это очень большая подготовка, это очень ответственно, и не хочется поделиться с другими, показать это другим, чтобы другие тоже могли это делать. Гусалты Агуындӕ та хуыссы фыццаг хатт кӕны. Акцийы архайын кӕй бафӕндыд, уыдонӕй раззагдӕрты хсӕн уыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕринаг кӕнын хъуамӕ сывӕллонӕй зонай. Здесь очень интересно, рассказывают все подробно, ясно, очень хорошие люди, преподаватели. Мне как-никак пригодится этот навык все-таки дома порадовать кого-нибудь на какой-нибудь праздник. Проект «День с поваром»-ы фӕрцы сывӕллӕттӕ базыдтой хойрӕгты иумӕйаг культурӕ, ӕнӕниз цардыуаджы фӕтк, сахуыр сты куыд хуымӕтӕг хӕринӕгтӕ кӕнын, афтӕ зын кулинарон композицитӕ дӕр. Фӕлӕ сӕйраг хӕринаг кӕныны технологи базонын нӕу, хъуамӕ ӕнӕмӕнг хӕсса удӕнцой. Афтӕмӕй ныфс фӕзындзӕн фидӕны хи кондадыл бакусынӕн дӕр. Уымӕн та ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Базарадон-экономикон колледжы акцийы фӕлгӕты фӕсивӕдӕн сарӕзтой цӕг дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уыдоны фӕрцы базыдтой хойрӕгты тыххӕй, уый хыгъд цӕимӕ сӕ ис хӕринаг кӕнгӕйӕ баиу кӕнын ӕмӕ ног хӕринӕгты хуызтӕ. Скъоладзаутӕн хъӕуы бамбарын кӕнын, цӕмӕ хъӕуы куыст, куыд кусын хъӕуы, цавӕр куыст кӕнӕн ис царды мидӕг, цӕуыл сахуыр кӕна, цӕмӕй йын цард ӕнцондӕр уа. Хъыгагӕн, иу рӕстӕг афтӕ уыди, ӕмӕ кусӕг лӕгӕн аргъ нал кодтой. Ныртӕккӕ та хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, нал фаг кӕны кусӕг адӕм, фидгӕ дӕр хорз кӕнынц ӕмӕ иумӕйагӕй хъӕуы бакусын ууыл, цӕмӕй скъоладзау сывӕллон йӕхицӕн райсомы бонмӕ равзара, цы хъӕуы, ахӕм ахуыр, ӕнцон ын кӕм уа куыст ссарын, йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, ӕхца дӕр кусдзӕни, йӕ цард дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, стӕй йӕхи къухӕй дӕр исты аразын куы адӕмы ӕнцондӕр уыдзӕни. Дети совершили экскурсию по учебному заведению и в канун проведения регионального чемпионата «Обилимпикс» увидели также другие площадки, на которых работают наши дети, дети всей республики, гости республики. И до конца прочувствовать эту ситуацию можно только тогда, когда они своими руками будут что-то делать. Акци «День с поваром» у Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд ӕмӕ федералон проект «Гастрономическая карта России» хӕйттӕй иу. Ныридӕгӕн дзы архайынц нӕ бӕстӕйы 40 регионы. Йӕ фӕлгӕты сывӕллӕттӕ сӕдӕгӕйттӕй хи цӕстӕй федтой хуыздӕр хӕринаггӕнджыты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, базонгӕ сты алыхуызон регионты хӕринӕгтимӕ, уыдысты хойрӕгтӕ уадзӕн куыстуӕтты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстон хабӕрттӕ.